Haseyamaho Muluboy di baik ko dami roham nang pe sudi halak manalahok ko hape na sida do nasala Muluboy di hapor si ayho dirim nang pe sudi halak lobos merdidahu hape iya na sida pedang sanggup mulu saberho paimahon nang pe di paliling-liling to manang digabusi ho unang ho ulo dohot mergabus manang dilatih halak ho unang ho ulo mabalos latenay unang patudu-tudu haburjuammu unang patudu-tudu hamaloommu mulo marsakap po unang bain sakap nirohami kabituanmu mulo marangan ko unang bain angan-angammi gabi tujuanmu mulo bui disalpui ho hamunangan manang laki jala bui diadupi ho pangasina duai mulo sanggup ho mabigi hatam diputar balik halak lau majorato manang mangidalas ni roham di sursari mulo bui di pasada ho sudi hamunangammu gabi sadataru hape laus talu ho disi jala bui ho mamuhai muse sian bona alaidang marhata sokal ho nang wapala sedahata pe alani molo sanggup po babuk keseroham dohot dirim paulihom muse siam mula dong lau nasida nang pedang adong binatading diho asing ni arop ni roham nama do paima saberho mulu sanggup do makatai di luluan di bagasan seret ni roha manang dang pipot ho berdalan rampang dohot akar raja mulu sanggup ho dang merhasi ni roha dibain musuh manang dongan mulu sudi halak memperbaga-baga hoko alai hot ho diseret ni roha mulubui di parguna hoko saminit tu 20 detik namararga dapat numasudi mananga hape sakap ni roham di atas ni isudi gabe Haseyamaho anakku hasian